Hémle ni mbok. Di nla kobol i buk ini le hémle ni kal le hala a yé ngim nson bôt ba nsal. Jon hémle i nhéñha ni ngéda. Nsañ mahoñol i njuba tole gwét bi nla juba inyu i boñ le bôt ba bana hémle. I ngéda bôt ba kôba ba bé ikédé Ngog Lituba, ngim bon ba mee i bé hémle le liemb li nla boñ le ba yémbél i bôt ba njôs bo gwét. Bon ba mee bape ba bé bana bôdôl yap yak Hilôlômbi ni mahoñol mana le, ndigi nyetama nyen a nla tohol litén li mee. Kikii litén li mee li yémbél i gwét bini, ndi base i sôk bo i loñ. I base ini i bi héñha i hémle bon ba mee ba bé ba gwé noñnaga ni liemb, ngambi i ke bisu. Jon u nok le, ngambi i nkomol bé Hilôlômbi. Mbok i nyibil bilap, hala wee mbok i mboñ mut le a sélél boña wéé inyu i yi lelaa mam ma nke, he mbale i sôlne i ke bisu. I njel ini mut a yoñ inyu i yi mbok i ta bé ngwak. Jon u nok le, mbok i yé makwo ma yé, mbok i kwo, mbok i nyora. U nogok ki le, yi i yé mu ngom i lép. Bambombog ni mintôô mi bôt bon ba bi boñ le base ini i kônde ba, le bon ba mee ba kônde bana yi ni i njel ini le hémle yap i bi tinde bo le ba ôô bisélél gwap, ba ôt mahoñol inyu i ti maôñg, ba léba bee inyu i tibil makon, ba ôô tjôdôt ngôi, ba léba lelaa ba nla nol binuga, ba bana nko ni toga i ke bisu. Libogok li niñ lini jon li bi boñ le Hilôlômbi a ba i ñem i hiki man mee. Jon man mee a bi nigbene i tôl Hilôlômbi. A yik le Hilôlômbi a yé nye bañga mahôla. Ngim biyi i yé bilembe, gwon bi nlo i ôbôs base. Jon u nlama badba le, Kii i yé mbok base? Inyule mbok base i mbagla bé ni mbañ. I mut a nkal we le mabui u ngwélél ma yé sat, nye a nyoñ mabui mana ni ndoñol u nti nye inyu i tibil bôt béé ni bañ bee bi a nuñul ni nkoñ isi i ke bisu. Jon u nok le ba nkit bé mbok i ngii mbok. Libogok li mam ma ntôñ i base li nla boñ le hémle i sôs ni i njel ini le, ngim liboñok li mam i nhoñol le li nla timbhe hiki yom i ke bisu. Isañ a yé mut a mbôdôl ngim yom, mut a nyis bôt ngim jam. Bôt ba kôba ba bé yi bé jôl li Hilôlômbi inyuule Hilôlômbi a gwé bé nwaa, ndi ba bé yi môi méé mape. Mama muda kikii ba bé heñ ngii ni si, hala wee ba tuu pék ni nson wéé, hala wee Njombongo. I môi mana ma unda le mbog i gwé nwaa. Jon u ntehe le ngii i ta bé isi, malép ma ta bé môô, mbén i nti ndoñol nu nwaa i yigi yom, mut a nyéñ i yi mam, ndi mut a nyi bé bisu bi mbog. Yom u nlama tééda yo ini le, mbog ni hémle bi nyégna bé. I mut a yan mbog yéé a nyila wañ mut. Hémle yéé i nla ha bé hôla nye i bana yi ni pék. Inyuule i yi ni pék mut a mbana, mut numpe a nla bé héya gwo.